tini norok ni bagui swrungtai kokthai di phaikhe belai no kothoma kubui kok onek no riyar kothoma norok khakhai belai no swrungmung manano o video no norok paya sakno naidi o bukhukjak chong o takhuk chong borok kwnui khamiliui no hamjaklai no kaijaklai mani borokni bwsabwtui bo wngkha haikhe borokni bwsabo wngkha hinkhe borok aste aste tong biya lo phaikya chanani kok bagui phaikya borokni bwsa hinkhe chwla masa bwrui masa haikhe borok nukhungo kisa kere kere wnglaikha walailaikhe kisimisa karon songsa khana thangdo kisimisa mawalainai no haikhe mawalaikha hinkhe o chwlani bwrui ni bini ma babu song bono phaiui napaikya hinkhe o chwla naina thangmani o bukhukjak phaina soiliya haikhe o chwla afro baira thangui paikha o bwsai hwnjanai bano thangka bono nainani haibano o bukhukjak phaina soiliya hamjaklai maikha borok kwnui hamjagui no kaijaklaimani haikhe o bukhukjak bo homdui no sasti mano hnoi jala mano hnoi bobo phaina ni soiliya haikhe o takhuk bo aswk wngui thangka 2-3 bosor wngui thangka bo borok kaklaimani bo baira thangui phaimani baira thangui phaikya hinkhe borok o takhuk tei masa bwrui nafika haikhe o bwrui tabukni gwdal namani pore abini aiki ni bwrui bono kisa face karinani hinui borok kisa kok banglaikha bijarok achuklaikha tamoni himale borok kaklaifano aswk soi podro nawi borok kaklaiko ba kamirogo chokdorani bwskango borok aswk kaklaiko mane soi podro nawi kaklaiko hinkhe o bukhukjak bo aigini bini bwrui bo kisajak dabi no mano hinui bono taisa face kariui bo bai bijarok achuklaikha haikhe o chwla song kisajak rang rok ronani hinui gosika bini aigini bwrui no haikhe ba dabi rok kisimisa ruui kaknai no hinui borok gosika tamni hinui wngsinai no tamni hinui o bukhukjak bo bini aigini bwrui bo bono kageri phano je aswk soi podro nawi kaklaikoba bo a bwrui no saioui no bo bwrui gadal tiphaipika tabuk taisa hinkhe a bukhukjak bo kisimisa kesok bono ba haikhe ba kisimisa dabi bo ma sanchilai ni bwlui nwng tongmung no divorce nanani buchung khankhe nwng bwsa wngya chini swkang no divorce nari bwsa wngui paiui divorce nakhankhe abo nini bwsabwtui himjaknai rokni bwsakse opoman wngno tomni tabuk nini bwsano khoroksaswk nini ma babu songkhe beng thambai kerok hinui singkhankhe nini bwsabwtui himjaknai rok nini bwsak joroti kosto hinui borok simano saimano borok nini ma babu song kaklaikha sakhe borok ni bwsak jorotui opoman nwng abono tongmung no divorce nanani hinkhe nini bwsabwtui wngya chini swkang no nwng divorce namani kaham wngnai nini bwsabwtui rok nini ma babu no porichoi rwnani bwsak je opoman wngno nini ma babu song beng thangbaikha hinui saka hinkhe ba jekono jaga thangui buibai sajaka hinkhe kaklaikha rok hinui salaikha hinkhe bwsak je nini bwsabwtui himjaknai rok borok simano saimano borok bwsak jorotui kosto man bwsak jorotui lasimung man o takhuk chongni bwsa rok hingkha hinkhe chwla masa bwrui masa wngmani haikhe borok tabuk gosika borok jona bwsa pusisinai hinui borok kaklaimakhe kaklaisinai no borok soi podro nawi gakchnai tamokhe o takhuk chong o bwrui songno kisimisa rang rok maraisinai rok ni salaikha hinkhe o takhuk chong mo gosika yang bini tabukni bwrui hinkhe kuphun siliya boba malang simano chai tongsiu tamni hindi bini o tabukni bwrui ni bo bwsai tongmani no bini bwsai hinkhe thwi thangka hamjarok kalaiui hinkhe o bukhukjak hinkhe randi no hinkhe tabuk o chwla bai borok kwnui khamilui no borok hamjaklai no nogo tui phailaimani haikhe tabuk o chwlani bini aigini logi song bono kisa face kari tonka kisa bialo khilai tonka haikhe borok tongmung no divorce to naisinai no hinkhe borok divorce nawi borok tabuk gwdal khe songchar khanani thangpiro tai ko yang bini o bwsai himjaknai khe kisa misa nisa rok phaio hinkhe kisa character loose hinui khanao haikhe borokni songchar rok kisa misa kesa kereng nongbo haikhe bini o tabukni chwla khe chwangmung nongkhlai rok tongo rok hinui khanao kisa misa nisa rok khaio hinui sanao haikhe o nisa rok tongmung no khaima jaga no borok kongma hai songchar rok bai thangka tai ko borokni khakhaiui norok belai no swrungmung mankhana o takhuk chongni riyar kothoma rok no khanaui norok belai no swrungmung haikhe ba belai no bujimung mankhana je guardian ba je
bihik bwsai himjaknai rok norok bo bujina nango nini bwsai kok no ba nini bihik bwsani kok no bo tongmani norok o video no naiyei swrungmung manka haike bujimung manka hingke please bwkhaboni norok no request khaio norok subscribe kaisa khai kalang di like kaisa khai kalang thani comment khai kalang thani.